Bonsoir à tous, nous voici de retour sur Tahiti avec frère Émile et notre sœur de l'église Kalaina. Nous pensons très fort à vous et pour cela nous voulons vous dédier cette très belle chanson. ʻUa faʻaroʻo vau tō reo, Ietu, teie ao, tā mai iāʻu i te toto, nō te tātauro ē. ʻUa faʻaroʻo vau tō reo, Ietu, teie ao, tā mai iāʻu i te toto, nō te tātauro ē. Ietu ariʻi, te pohe nōʻu, ʻia nā reira tō ʻava, i niʻa i te tātauro. Ietu ariʻi, te pohe nōʻu, ʻia nā reira tō ʻava, i niʻa i te tātauro, i niʻa i te tātauro. Nous vous disons que nous vous aimons et nous vous souhaitons une bonne continuation dans votre ministère sur vos îles. Que Dieu vous bénisse. À bientôt. Nānā.